in modo che qui fait de telle manière que se non ho incontrato quel Gesù, si je n'ai pas rencontré ce Jésus, come posso avere la ferma convinzione comment pour avoir la ferme e agire di et conseguenza? agir par conséquence? Se non ho conosciuto quel Si je Gesù, n'ai pas connu ce Jésus, come posso fare je vais l'opera? faire comment pour Cioè faire credere l'œuvre, e agire c'est-à-dire di croire et conseguenza. agir par conséquence. Una volta Une che fois tu lo que cerchi, tu le cherches, lui si fa trovare. lui, il se fait trouver. Loro l'hanno cercato Eux, ils l'ont cherché e l'hanno trovato. et ils l'ont trouvé. E Gesù Et Jésus manda una battuta, diciamo. Voi mi cercate perché avete mangiato. Et Jésus leur dit, ah, vous me cherchez parce que vous avez mangé. Va bene, D'accord, va bene. d'accord. Allora voi lavorate Donc vous travaillez solo per il mangiare? seulement pour le manger. Qua in Europa chi parlerà? Ici en Europe, qui pourrait parler? Qua in questa stanza Non, chi c'est- può dire il contrario? No, io non lavoro per mangiare, no. Non, moi je travaille No, pas io lavoro pour per Dio. Non, je travaille pour Io lavoro per l'opera Moi, di je Dio. travaille Chi pour può le dirlo? Je peux le dire. Qua in questa stanza. Ici dans cette E salle. nessuno. Gesù interpellé. Li richiama, li Gesù li appella. richiama. Li richiama Jésus les rappelle dicendo: et il leur dit, per la vostra pancia c'est pour votre ventre mi avete que cercato. vous m'avez cherché. E ho Contre detto: votre ventre. gloria a Dio. Et moi j'ai dit, Almeno loro per la pancia hanno cercato Gesù. eux, à cause de leur ventre, ils ont Non cherché. conoscevano il discorso della vita Ils ne connaissaient eterna. pas le discours. Non conoscevano il discorso che sono stati strappati Ils dall'inferno. étaient arrachés de Che vi l'enfer. dico, l'informazione che do, loro non ce l'avevano. L'information que je suis en train de vous transmettre, eux, ils ne l'avaient pas. Gesù ha detto: dopo sono padre di Jésus a vita. dit, non, Non erano moi je parole suis le pain de strane, vie. ma perché avevano Mais comme mangiato ils avaient mangé, quel cibo che poi sappiamo dove va a finire que nous domani. savons où elle vient. Quel fatto di aver mangiato del pane li ha messi in strada per Ils cercare ont mis en Gesù. route pour chercher Jésus. L'informazione che noi abbiamo oggi, L'information que nous avons i aujourd'hui, miracoli che abbiamo les ricevuti, miracles que nous avons reçus, altro che il mangiare. c'est au-delà du manger. Io mi ricordo quando ero in Moi, ospedale. je me rappelle quand j'étais à l'hôpital. Allora, immaginatevi Imaginez-vous, tout tutto quello che vi racconto ce que je vous raconte del mese di gennaio. du mois de janvier. E un giorno Et un jour, voi mi parlate della chiesa. on parlait de l'église. Già se voi mi parlate della chiesa Déjà, si per vous parlez de strada, l'église en route, c'è qualcosa che non va in il me. y a quelque chose qui ne va pas en Non moi. vengo più in chiesa. Imaginez-vous, je ne viens plus à l'église. Mi trovate con un uomo nuovo. On me trouve avec un homme. Non che il pastore si è fatto giovane, Pas que le pasteur est molto devenu bello. jeune. Mi On me trovate trouvait con una minigonna avec une mini-jupe che fin qua, jusqu'ici, con i pantaloni avec stretti, des pantalons con serrés. tutto il sedere che è disegnato. derrière. Voi non avete visto che non lo Vous n'avez pas metto? vu comment je mets pas ces habits? Ma perché voi lo mettete? Pourquoi vous voulez Non imitate la vostra Mais mamma. pourquoi vous n'imitez pas votre maman? Non lo so, Moi, je me demande. È una parentesi. Ça, c'est une parenthèse. Non mi avete mai visto? Vous m'avez jamais vu avec Cosa vi devo ça. dire? Il faut quand même que je vous dise. Voi vi immaginate vengo a predicare Vous imaginez, con je viens un pantalone prêcher distretto, avec un pantalon trasparente, transparent, con uno string avec un e si vede et dappertutto on voit partout. e sono qua che Je suis là, je predico. prêche. Voi cosa Vous, direte? qu'est-ce que vous allez dire? Cosa direte? Elle Cosa est direte? folle. Elle est folle. Sono diventata pazza. Elle Voi mi est guarderete folle. Vous allez me regarder comme ça. Con un vestito che mi disegna Avec tutto il un habit qui seno, me dessine toute ma tutta la poitrine, panza, tout le ventre. tutto attillato e vengo a Et je predicare viens con... prêcher. Ah, ridete, è quello che noi vediamo qua. Alors que c'est ça que nous on voit ici. La prossima volta La prochaine prenderò. fois, je vais prendre un. No, la siccome ne peut plus. J'ai pas la force. Metterò la dietro. La prochaine fois, je vais mettre là derrière. Così. Se qualcuno arriva, Si quelqu'un arrive à l'église très serré, così. Donne, ve lo dico a femme, je voi. vous le dis déjà, È così. c'est comme ça. Ne metterò J'en 5 mets pezzi. 5 là derrière. O non passi davanti, rimani seduto. Tu restes assis à ta place. Guardati. Tu te regardes. Anche se tu hai la Même si tu testimonianza. dois témoigner. C'è Parce qu'il un'attitudine. y a une attitude, C'è un il y a un comportamento comportement interiore intérieur che porta la bocca qui ressort e che ti fa et qui vivere te fait vivre una vita une sana. vie sainte. Come mi vedete Voi dopo voyez. l'esperienza
esperienza Après l'expérience à l'hôpital, vestita, vous me truccata, voyez maquillée d'une manière. quando mi dite la Bibbia, Quand vous me parlez de la Bible, non sono morta, fatemi vivere la mia je vous dis, vita. ah, je ne suis pas morte, faites-moi vivre ma vie. Ho rischiato di morire, Je risque de mourir. adesso vivo. Maintenant, je vis. Dove mi prende, Là, mi prende. ça, si ça me prend, ça me prend. Ma voi che mi conoscete, Vous qui me connaissez, comincerete a digiunare, vous-même, vous allez commencer à gêner. a dire no. À dire non, maman, je suis en train de- Qu'est-ce qui s'est passé? Perché io ho vissuto Parce que moi, j'ai un'esperienza vécu une expérience terribile terrible che mi ha fatto qui crescere m'a fait grandir da de comme così. ça, comme ça. Ma già prima di Et quell'esperienza, déjà avant de cette così mi expérience, vestivo? je m'habillais comme ça. Non mi vestivo così, Je ne m'habillais pas comme ça. perché dentro, Parce que dedans, quando cerchi Cristo, quand tu cherches c'è Christ, qualcosa il y a dentro quelque chose à l'intérieur che trasforma qui transforme. e c'è una sete, una voglia profonda di piacere a De Gesù. plaire à Jésus. È dentro di te, Sì, quel qua. piacere, un piacere estremo C'est un plaisir di extrême voler de piacere vouloir plaire a Gesù. à Jésus. Ed è questo E c'est ça che cambia qui il change tuo ton comportamento. comportement. È quello Et che c'est si ça chiama qu'on appelle cercare Gesù. chercher Jésus. Gesù non c'è più Jésus n'est plus fisicamente, là physiquement. è nella sua Il est parola, dans sa è parole. nella Il predicazione est dans della la sua prédication parola, de sa è parole. nell'insegnamento Il est dans della sua l'enseignement parola. de sa parole. Lì si chiama C'est là. cercare Gesù. C'est ça qu'on Una appelle volta chercher che Jésus. tu hai ricevuto Une fois l'informazione que tu as reçu che l'information questo Gesù ha de ce fatto Jésus cose qui a fait des straordinarie, choses extraordinaires, anche se tu non le hai même si tu ne viste, les as pas vues, se tu credi, si tu crois, cioè se sei convinto si tu es o convaincu convinta o che convaincu ciò che sta scritto è que ce qui vero, est écrit est vrai, tu ti comporti tu di te comportes conseguenza par conséquence. e cominci a Et tu cercare commences à ad chercher avere una relazione pour avoir con une quel relation Gesù che è avec ce vivente. Jésus qui est vivant. Se in te Si en non toi, c'è questo il n'y a desiderio, pas ce désir, pregheremo alla fine nous del allons culto. prier à la fin du culte. Se tu non ce l'hai, Si tu n'as pas ha voglia, en toi la vie, ha l'envie, voglia di lavare, cucinare per la peu importe chiesa, laver, préparer pour non c'entra l'église, niente, ça non n'a è rien l'opera à y di voir. Dio. Ça, ce n'est pas l'œuvre L'opera de di Dieu. Dio è che voi L'œuvre de crediate Dieu, in c'est Gesù que vous Cristo, croyez en Jésus-Christ. cioè che abbiate C'est-à-dire, la vous ayez convinzione la conviction forte, forte, una une certezza certitude forte forte e che voi et que vous comportiate vous comportiez par conseguenza. conséquence. E allora C'est alors quello che è in te, ce qui est en toi, che Gesù ha messo in que Jésus a te, mis en toi, comincia a va crescere commencer à grandir. senza fare Sans sforzi. te faire des Il tuo guardaroba cambia garde-robe. senza che mamma Chantal Quand ti metta maman le Chantal te butta met le le panne. pain, le liputa. Cambia Ça va, ça perché tu change. sei degna, Parce que tu es digne. nascondi Tu caches. tu donna, Toi, femme, tu caches. soprattutto parlo alle Je donne. parle surtout aux femmes. Ho notato una Parce cosa que je remarque une chose. in televisione, À la télé, l'uomo, l'homme, giacca e cravatta, costume et cravate, vestito perfettamente, habillé parfaitement. la La donna femme, con il costume da bagno, avec le maillot de bain. sempre quando guardate anche Quando guardate. all'epoca quando guardavo Même avant que je prima regarde la télé, del telegiornale delle avant le journal de 20 heures. oh bravo, le veline adesso sono un po' vestite, ma Maintenant, c'est un tout petit peu habillé. mi ricordo 20 anni fa Mais à 20 erano quasi ans, nude. elle c'était presque nue. La Miss Italia per presentarla Pour se deve essere présenter, elle doit nuda être nue. con un po' attirante Avec un truc serré in à la televisione, télé. anche il costume da Avec le bagno maillot de bain. quando vai al mare, Quand tu pars à quando la guardi il costume da bagno degli uomini Quand tu e regardes le poi delle maillot des donne, hommes et celle des femmes, l'uomo ha un l'homme, pantaloncino come il a costume un da bagno, short, comme la maillot de donna ha uno bain. string, La femme a un string. quasi i tette fuori. Presque les seins dehors. È terribile. C'est terrible. Come la donna si è Pourquoi la femme degradata s'est in quel dégradée modo. de cette manière? Se vedi al mare tutti Tu gli vois la uomini main, tous les pantaloncini, hommes ont un short. pantaloncini, la donna La femme, quasi nuda, presque nue. quasi Tu as presque peur. hai paura di guardare. Presque peur de regarder. Vedi quelli sedere Tu vois les femmes. sedere tutte camminano, sedere il mare, le seno fuori, sono nell'acqua, ma che cos'è? Qu'est-ce que c'est?
Questo è il mondo. Ça, c'est le monde. È la verità. C'est la vérité. E se non c'erano delle cose in Et s'il n'y chiesa, avait pas des choses à l'église et des règles, d'estate, en été, qua noi delle ici, regole, on noi est delle venu à l'église. se non è Si ce n'est pas comme ça, siamo in nous Europa. sommes en Europe. In Africa fa caldo, En per Afrique, cui il fait il chaud. vestiario è un'altra cosa. L'habillement, c'est une autre chose. Ma in Africa mettono Mais questo. en Afrique, ils mettent les E pagnes, poi fa caldo. alors qu'il fait chaud. Mettono Elles mettent questo. les pagnes. Non mettono la Elles mini mettent qua. pas la mini-jupe là. E poi ti vedi che Après, tirano. tu vois, elles Cosa tirent. tiri? Qu'est-ce que tu tires? Allungano, vedi? Alors allonge. Prendi, metti questo. E cosa Qu'est-ce tiri? que E fa tu comodo. tires? E lo C'est sai. où? Et tu le sais. L'opera di Dio L'œuvre de Dieu, è credere c'est croire in Cristo Gesù. en Jésus-Christ. Come cerchi Cristo Et Gesù? c'est comment que tu cherches Jésus-Christ. Quasi finito. J'ai presque fini. Hein? È in ginocchio. C'est à genoux. Loro fisicamente avevano Gesù. Physiquement, ils avaient Jésus. Gesù gli aveva dato Jésus leur a fisicamente donné qualcosa. physiquement quelque chose. E sono Et tornati ils sont per repartis avere quella pour cosa avoir encore che cette chose avevano. qu'ils avaient E reçu. Gesù ha detto loro, Et Jésus leur a dit, non è quello che vi ho dato ce n'est che pas ça conta. que c'est pas ce que je vous ai donné qui compte. Quello che conta Mais la chose qui compte, che crediate, c'est que vous croyez, che crediate que vous croyez in me. en moi. Gesù li guarda Jésus les regarde e ha visto et il voit che se loro avevano una spiegazione chiara que s'ils avaient une explication claire, sarebbero molto lontani ils allaient aller loin spirituellement. Noi Nous, non solamente pas seulement, sappiamo tutti leggere, on sait tous lire, abbiamo Facebook, on a Facebook, abbiamo YouTube, on a YouTube, laddove le Là où predicazioni le sono predicazioni rimesse. sont remises. Torniamo a casa On nostra. rentre chez nous, La predicazione la prédication e et l'insegnamento sono l'enseignement sont diventati devenus delle informazioni. des informations. Sì, lo so, Oui, je le sais. questo lo so. Ça, je sais. E siamo arrivati Et on est a un arrivé livello in à cui un niveau tu clair. non puoi neanche più Tu ne dire peux même pas dire, a tuo fratello, A tuo frère, alla tua alla sorella, tua sœur, che guarda che non è regarde così. que c'est pas comme ça. Innesca una discussione La discussion a commencé. che alla fine À la tu dici fin, va bene, tu préfères même laisser tomber. va bene, ma è giusto? Mais c'est juste, È giusto? Sorella, ma soeur, fratello, mon frère, se tu non accetti si tu n'acceptes pas di essere ripreso d'être reprise e di essere et ripresa, d'être reprise, come farai a tu vas crescere? faire comment pour grandir? Gesù li riprende Jésus les reprend e dice loro, et il leur dit, perché avete mangiato? vous me suivez Oggi, parce que vous avez mangé. se tu dici a qualcuno, Aujourd'hui, si tu dis à tu vai quelqu'un, perché hai mangiato, lì comincia una storia che non finisce più. Non vengo più in quella chiesa, non vado più, e perché mi hanno dato, e perché hanno fatto, là là. La tua coscienza dove ce l'hai? où ta conscience? Come? Tale mi ha Elle m'a dato, donné. se per Ah, quello. c'est pour ça. Lì era il pane, Là, on leur avait donné du pain. un pezzo, Un qua abbiamo de tutte pain. le domeniche la Ici, pizza. on a tous les dimanches de la Se fosse pizza. solo per la Si pizza, c'était seulement pour la pizza, c'est que l'église allait être ma il pleine. cuore è Mais le indurito. cœur est enduré. Il cuore è diventato duro. Le cœur est devenu dur. Il cuore del cosiddetto Le cristiano cœur du soi-disant chrétien è est diventato duro. devenu un cœur dur. Tutte le Toutes les predicazioni prédications, sono elles diventate sont devenues delle informazioni. des informations. Tutti gli Tous insegnamenti les enseignements sono diventati sono divenuti delle Des informazioni. informations. Non c'è più Il n'y a quel plus cuore ce che cœur cerca Gesù, qui cherche perché Jésus. Gesù è Parce la que Jésus vita est la eterna. vie éternelle. Gesù è la soluzione è la soluzione alla vita. À la vie. Non c'è più quel cuore Il n'y a plus ce che cœur. dopo l'insegnamento Che après torna a casa, il rentre à la si maison. mette in Il se ginocchio met en genoux. e dice Et Gesù il dove dit, sei? Jésus, où tu es? Altro che mangiare il C'est pane. au Ho mangiato la pizza tutte le manger la domeniche. pizza tous les Non dimanches. conto le torte della Je ne compte dottoressa. pas combien de gâteaux la Non dottoressa j'ai conto mangé. il riso Je di ne mamma compte pas tale le tale. riz de Ho la maman. mangiato. J'ai mangé. Adesso ti cerco. Maintenant, je te cherche. Jésus, où tu es? Dove sei? Où tu Se es? non arrivi a quel livello, dove stai andando? Perché vieni Tu in pars chiesa? où? Pourquoi tu pars à Per l'église? ammagazzinare le informazioni. À augmenter des informations. et Sapete, magasiner tale des pastore ha detto informations. questo. Ah, le pasteur a dit E l'altro ha ça. detto questo. Et tel pasteur a dit Guarda ça. tuo pastore, Ah, l'autre di quella pasteur. tua comunità ha detto Ha e così. e E tu le sai Et tutte. là, tu connais toutes les informations.
informations. Non parliamo poi se tocchiamo la Chiesa cattolica. Après, je ne parle pas si on touche l'église catholique. Ho messo in macchina J'ai mis dans la voiture Radio Maria. Radio Maria. L'altro ieri. Avant-hier. E il prete che parlava Et le prêtre qui parlait, ha parlato il benissimo. a très bien Ha parlé. parlato della misericordia, Il a parlé della ha parlato miséricorde. della Il a grazia parlé de che la grâce. abbiamo oggi di Nous avons leggere, ici, conoscere la aujourd'hui, de parola. pouvoir lire et connaître la parole. Laddove ha rovinato tutto, Là, il a tout gâté. dice che Maria Il dit que c'est Marie è il dono qui est le don di Gesù Cristo que Jésus all'umanità. a fait à l'humanité. Ma ascoltate, cioè io dico, Moi, je dis, abbiamo la Bibbia. on a la Bible. Cioè, cosa? E dice con molta solennità, Il a dit ça de manière très solennelle. Marie è stato il dono a été le don di Gesù que Cristo Jésus per a l'umanità. fait à l'humanité. Maria piena di misericordia, Maria piena di misericordia. Maria piena di compassione, Maria piena di è compassione. stata il dono Elle a été le ai don piedi della au croce pied de la croix di Gesù Cristo de Jésus-Christ all'umanità. à l'humanité. Volevo dire dono, Je voulais dammi lui il dire versetto biblico. donne-moi le verset biblique. Ecco come il mondo sta andando. Voilà comment le monde est en train de partir. Se tu non cerchi Si Gesù tu ne Cristo cherches pas in Jésus-Christ ginocchio, à genoux, prendendo en la sua prenant sa parola, parole, perché il tuo pour cuore è que ton stato cœur qui a toccato, été touché, non lo conoscerai tu ne mai. vas pas le connaître. Non lo Tu conoscerai ne vas mai. pas le Ti connaître. diranno che Gesù, che Maria Ils te diront è il dono que Marie di Gesù est le Cristo don de all'umanità. Jésus-Christ à l'humanité. Per cui abbiamo scartato Gesù Cristo come dono di Dio all'umanità che muore. No, è Maria. C'est devenu Marie. Perché non vuoi che poi il povero cattolico che ha solo quelle informazioni vada da Maria? Parte chez Marie. Cosa ha dato Maria? Qu'est-ce que Marie a fait? Lei, donna straordinaria, femme extraordinaire. non donna, giovane ragazza, Jeune fille. perché aveva circa Elle était 16 anni, 17, molto Elle giovane. était jeune. È l'angelo che l'ha scelta, L'ange Dio l'ha scelta l'a choisie. e ha portato Gesù Cristo. Elle a porté. Non è lei che ha C'est scelto, pas elle qui a choisi. lei ha accettato Elle a la scelta di accepté Dio le choix de Dieu. e ha portato Gesù nel Elle grembo. a emmené Jésus E dans le basta, sein. poi è andata a sposarsi. Après, elle est partie se Se marier. guardate in Luca, Si vous regardez ha fatto dans altri lui, elle a bien figli. fait d'autres Lo enfants. stesso Luca che ha detto che è stata Le scelta, même qui a dit qu'elle avait été choisie. lo stesso Luca dice Le même poi lui, Maria e i Après, fratelli di Gesù. écrit et parle de Marie et des frères de Jésus. Tutto è stato trasformato. Tout a été transformé. Se tu non cerchi Gesù Mais si tu ne cherches pas in Jésus ginocchio, en genoux, quando parlo in comment je ginocchio, parle à genoux? non dico veramente sulle Je ne ginocchia, dis pas seulement parlo des se vuoi. genoux physiquement. Fais-le si tu veux. È un'attitudine Mais c'est une di attitude de reverenza. révérence. Quando parlo delle Comment je parle ginocchia, des genoux? tu puoi essere seduto Tu peux être assis con un'attitudine Avec di une attitude reverenza de révérence. di fronte a quel Gesù che devant tu, ce Jésus di cui hai sentito. dont tu as entendu qu'on Parlare. parler. È Gesù C'est Cristo che Jésus-Christ viene qui e vient che salva et qui l'umanità, sauve l'humanité. non per un pezzo di pane, Pas pour un bout de pain, ma per la vita mais pour la eterna, vie éternelle. l'eternità con Lui. Éternité avec lui. Se ancora oggi Si encore la aujourd'hui, predicazione la o prédication l'insegnamento ou l'enseignement per te pour sono toi delle sont informazioni, des informations, oggi aujourd'hui, poi sarà finito. deve finire. Sarà finito. Deve finire. On ne peut pas continuer Non si comme può ça. continuare C'est ce que così. je parle moi-même. Lasciate adesso che Je io vous parli dis e vi dico la Les verità. temps sont mauvais. I tempi sono La duri. chose que vous ne savez La pas, cosa che voi non c'est sapete qu'au-delà è che al di là de la vie de tous les della jours, vita di tutti i giorni, au-delà al di là de ce qu'on peut penser et di quello che faire, si può pensare e fare, Dieu Dio est vrai, è vero. il est réel. Dio è Et reale il a laissé toute e ha une lasciato Bible tutta una pour que tu Bibbia ne te perdes per non pas. farti perdere. La Bible est un La ensemble, Bibbia è un une insieme, récolte una raccolta de situations di vraies situazioni pour te vere prouver à toi per et à provare moi a te qu'il y a un Dieu c'è vivant. un Dio Et voilà ce vivente qu'il a fait. ed ecco quello che ha Ceux qui fatto. ont obéi Coloro à la che hanno Bible, obbedito à la parole, e alla à parola Dieu, e a Dio. voilà
comment ils ont fait. Ceux qui ont désobéi à la parole et à Dieu, voilà comment ils ont fait et voilà où ils sont finis. C'est ça que c'est la Bible. Si tu ne sais même pas ça, comment tu vas marcher comme un chrétien? Si tu ne sais pas ce que la Bible dit, comment tu vas marcher comme un chrétien? Ce n'est pas possible. Tu ne peux pas ne pas étudier et être un médecin. Tu ne peux pas ne pas étudier. Tu arrives à l'université, tu n'étudies pas et tu sors sage-femme. Non, si tu n'étudies pas, tu échoues. Et on te chasse. Même au cours élémentaire 1, si tu n'étudies pas, tu échoues. Maintenant, tu arrives à l'église, tu n'étudies pas et tu peux passer. C'est quoi? C'est quoi? Il y a quoi?